Te noticia internacional te bin ta k'u'el ta pasel ta spamal balumilal te ja' wan te nopol ya xjajch te yoxebal vuelta guerra mundial ta banti balumilal. Te ayix ta wojey cha'jey, no yalbel te presidente yu'un te Estados Unidos te mato ba snopoj teme x-och ta guerra ta banti Irán. Pero yo'tik ini, ts'in to nax, ochix ta guerra te Estados Unidos ta banti Irán. K'o ya'bex bomba te oxeb lugar ta banti Irán. Ta banti Fordow sbiil te jun lugare, ta banti Natanz soknix ta banti Esfahán. Ja' oxeb lugar ini ja' te banti te Irán nok'o xchajbanbel te bomba nuclear sbiil. Yu'un ja' yo'tan ya smil o ya slajin te Israele. Pero te Estados Unidos la stikun bal aviones ba ya'be bomba te oxeb lugar ini. Y ya jmale kiltik bit'il ya xbajt te guerrae. Te bal kechaj a me ine, o ja' bal sjajchibal como bayel yamigo euk te Irán te smojlol sba sok. Pero ja'nax me Dios sna'ojix, hermanos. Ma ba ya jxi'tik como ay me ta sk'ab Dios spisil te bin ya xk'ot ta pasele. Y ma me xakuy te ja'nax k'ux ta o'tanil yu'un Dios te Israele, ma'uk, hermanos. Ay awa'iy ta banti yorail te apóstol Pablo la sts'ibabe te Gálatas 3:28. Mayukix judío o griego, mayuk mozo o mach'a ay ta libre, mayuk winik o ants, como junax k'oemex ta apisilik ta skuenta Cristo Jesús, xchi te apóstol Pablo ta stojol te Gálatastetike. Ta banti Irán ay me bayel mach'a sch'uunejik Kajwaltik tey a. K'axem laj ta 300 iglesias ay ta banti Irán. Ay iglesias sch'uunejik Kajwaltik, hermano ku'untik ta banti Palestina, ta Irak, ta Afganistán. Yantik xan te lugar ay ta banti Oriente Medio, ay me tey a te iglesias cristianas. Te kermanotaktike tey me ayik a. Ay awa'iy ini ban ya jtajtik ta banti Apocalipsis 7, ta verso 9. Te bin la yil te Juan, te a'bot yil te bin ya xk'ot ta pasel ta slajibal k'ajk'al. Patil la jkil, xchi te apóstol Juan, k'ax stsobolik, mayuk mach'a ya xju' ya yajtay. Talemik ta spisil ta chajp nacionetik, ts'umbaliletik, puebloetik sok k'opiletik. Tek'ajtik ta stojol te muk'ul juktajibal sok ta stojol te jkolel tumin chij, slapojik sak sk'u'ik, xchi te Apocalipsis. Ya bal awil ta slajibal k'ajk'al ay me xk'ot tey a te israeletike, te palestinoetike, te iraníes, te afganos, iraquíes, yantik xan lugar ya xk'ot te tseltaletik, ch'oletik, kaxlanetik, yantik lugar ban talemik te ants winiketike. Junax ya xk'otik ta stojol Cristo Jesús. ¿Bin yu'un te jich ya kalbeyex ini? Te jo'otik te jch'uunejtik Kajwaltik ya me jk'opontik Dios ta stojol te jch'uunejeletik, te sch'uunejik Kajwaltik te ayik ta banti Irán, ayik ta Israel, ayik ta Irak, ayik ta Palestina, ta Turquía. Spisil te Medio Oriente, te Oriente Medio. Ya me jk'opontik Kajwaltik ta stojol. Te Israele ja' ay ta guerra sok te Irán. Pero ya jmaliy kiltik teme te ba kechaj a te guerra ini o te ba jajchix a te yoxebal guerra mundial te la yalike. Únicamente Kajwaltik ya sna'. Ja' yu'un te ja'ate te ach'uunej te Kajwaltike, k'opona me Dios yu'un. Como ja' me señail te nopol ya xtalix te Kajwaltik Cristo Jesús. Ma ba ya xiw ko'tantik yu'un. Ma ba ya jmel ko'tantik yu'un. Te Kajwaltike ay ta sk'ab spisil bin ya xk'ot ta pasel. Ilawil ta banti Lamentaciones 3:37. Yak ataj ta ilel tey a. Te spisil bin ya xk'ot ta pasel, ja'nix te Dios ya yak' permisoe. Ja' ya spas mandar stukel te Kajwaltike. Ayuk sbuts' awo'tan. Toya me ajol, toya me asit. Nopol xtalix te Kajwaltik Cristo Jesús. Yan to vuelta.